chalai man tlak ziak tu lalun puya sha sel chalai man zong ti an man tlak kher lo nia chalai mi ti har sat na sut kyan pui tu chalai man tlak an oma thin chia chung ti ta na chalai rap thak kan om bok tlang wa lai changa pian pa walai tat te nula patling ngoi te a chelai siam chatu an oma a chat lai siam chatu po kan om branch tin hian mi big specialist kan ne sin shikhar mix specialist te endik tuwe mo intitat meng chief justice te smoking zone nei tu pa in khom dar nun ruala luchin tlai specialist te tang ron kai phachia alo ma ni to ka chul em biak in chunga onliner tele mi thar sat na sut kyan pui tu problem solver ke ma ang chi hi kan zinga hian kan omem o refreshment chak na akhat do non ching bethel chak na nei mya silo ro rel nuam thi em ma ni ro em si te kare thurel bo zui aya chelo bo zui cha in khom le lang sa rong bol na in tar lang thiam natlan allergy le tat kan niem lumen tur omzan le shitlan in rual thei riau tikha lo shi sel zel te u nula I chung ten zinga in tin nge an ko shin che thoro nei phu lawa in chei war installment lady ni ve su duat second hand kori hak hian I chi pani lo I economist ka ti zo lak lu mila I in chei hian aru kin ka za chi ania man choya mitmul siam forest valbum nan side swap mong lem min ti thuma chabel apoi lo bel chum mani takha inun ero lem lo sila nula ti u cute ula nobok ula noitel care te su tlangwal lenden thiam silo le khadenga lengden den in chu changkai silo pon lama tam em te hi pon star anti ini du meria harvey le lusun fa ti tan khor in star ni zo kang che atushima in khom ban hian ho ve mai chin te in khom ban nuwa dor te ko fi in khom ban san ngai ram nugin soi kha chi hola ho wang la le kha zero izir chwa hun nga kin anga khlel te ania ikut enro ike en le te atm athon mai mo tho thein a pek chi mang changkai la na ip mu mayang lal rong bol tu te hian in khomi war sawang o biak ina in di chakila pon lama mang chuakila awa chadon em pathian thu anga in chunga I changka hian rong bol tu in rengania nu le pa thu oya a chuli tho bor hian tharau shwain I omme ti na ani bo lo me